Hi everyone, welcome to Sustainable Innovation YouTube channel, the channel which always helps us understand the impact of climate change and what are the possible mitigation measures. We are here in the middle of Kisumu City. Kisumu City is the third largest city in Kenya. And we are visiting this amazing dairy goat farmer who is going to help us know what we need to do and what he's been doing to help us fight climate change. May you please introduce yourself and is going to explain for us more. And Ginga Gilunga Kelo. Kelo. Erika me aiko. I keep no need to come to Duari. Erika Kinya Yudi. Ogudeni mama biro kai. Okunge kama intia. Okipi no need to call Mani to Yudi Nango. And Pichopo Kisumu. Anatomo farming Kisumu County. And Kondele Ward. Estate no ni manyaka. Okoro kai manyaka kai. Ango ngone yo ni paro wach mar pidho dairy goat. Kanitiere gik mang'eny mane nyalo pidho e Kisumu town. Kama low is a problem. Ere gima omiyo ni paro mane mondo tim dairy goat. Yeah, initially na pidho dhok. To kaka nang'iyo ka ot mana ngo tin na opta change mana gik manyako bet moloyo. Kona duga paro diel nyaka space matin. Kona duga donja diel na chako pidho git naero leo na chako pidho na chako pidho naero. Ekamu sasa konya ni kala ginyalo kelo. That is very good. Koro kong'iyo mos, wayudo ni ande owadwa chomni en yowuoyi mosebedo kohero le. To gimomiyo nochako pidho diel en ni nohero le. To chako gi dhiang' kosepidho dhiang' to yudo nang'o onyalo donje diel. Kendo do ni magi makoro hero ahinya. To wada kipimo no maber ni tang'o. Ber mane mineno kuom pidho. Ber kuom diel. Diel nigi ber moloyo kata chiel kende. Ya diel kendo yudo chak. Chak mok ne pimo tege mokamo moro amora. En chak man nigi nutrients moloyo chak mang'eny kata dhiang' oingo maber. Kata kodok kowe kata nitiyo kode ot inyalo uso. Uso be ing'eni beche ber moloyo bech mar dhiang'. Ya. E diel kendi manyiwa ne bende wanyalo yudo. Manyiwa nitie joma nyiewe kata gwenya tiyo kode puodho kae. Koro kadok kowuok kod chak kanyo diel wapidho ka ing'eni diel sami pidhe gimedore. Monyuol mowuok matindo mang'eny go mago wangu nyaka usi. Koro nyaka us mago mondo kik namba bed maduong' nikech ng'ino wapidho e town space wan go matin. Ko sama koko us chak wauso manyiwa kata uso nyithi diel. Ber moyudo kuom diel kae. Koro manyiso ni space ma in go matin ni nikech amo dak e town. King'iyo ber na kiyudo kopo ni diel miye ohala maloyo ka dibedo gi dhiang'. Mano dibedo diel. Mana diel kabisa. Diel miyo ohala moloyo kana nasebedo gi dhiang' aseweye gi te ang'eyo. Diel miyo ohala moloyo dhiang'. To koro kaka in wuoyi matin at this your age. Ang'o minyalo nyiso yudhe moko manitiere oko mobedo piny ni tich onge iro ne kaka idhi. Be ang'o minyalo puonjogi mondo inyisgi mondo kitim to kaluwore gi gini senani kuom ber mar leno. Yudhe mantie mang'eny moko kama dwaro tich. Anyalo miyo gi advice achiel. Kik wabed jomohero manyo tich. Instead walos tich. Kinyalo go tiji ber moloyo kimanyo tich. Tich midwa manyo ni onge ng'ama oseloso nigo kama omedo miyi. Koro bet pindi paro pachi tilos tiji. Magi tije minya chako kata kin gi pesa. Thanks so much for watching. I hope you have learned something today. It is time to fight climate change using the dairy goats. The sun and